Александра Никентьевна, үтүө күн буолуохтун. Аа, дорообо. Үтүө күн буоллун эһиэхэ эмиэ. Тажа бу убайыҥ Алай Лукас диэн киһи тати уһустуна дьарыгырар киһи. Кэлэммин дьэ балтыбын устан эрэбин. Онон түгэннэн туһанан мин эйиэхэ махтаныахпын баҕарабын олох. Тэ миигин олох кыра такытын убаай диэн, күн бүгүҥҥэ дылы убаай диэн ити үчүгэй баҕайытык олох минньигэстик ааттаан кэллим. Оннуттан хайа баҕара кэмнэргэ киһиэхэ ыарахан да түгэннэр баар буолаллар. Олох аата олох. Онно тимин даҕаны эйэ махтана саныырым диэн муҥурун тэстэн олох балтараа ый кэриҥэ өлөр-тиллэр кутугуттан муҥур тэстиитэ диэн үрдээх эрэхтээх отучча сыллардаахха буолбута. Онно эн били билсэн көрсөн, быраастартан көрдөһөн, эмп булан, оччоҕо эмп да туох да суох этэ. Этэр курдук тоҕон сылларга итиэннэ бэйэҥ куурусаларгын өлөрөн, дьэ убаай, ол куурусса миинин истэҕинэ үчүгэй буолар үһү, оннукка итинник оннук буолар үһү диэҥҥин кууруссаларгын өлөрөҥүн мииннээн, били порцияннаах аҕаларгын мүһүйдээх өйдүүбүн. Оттон буолбутум кэннэ оҕолоргун ыытан куруук эмиэ гостиництан били миин оннук аһылык боҕуйуттан көрөн истэн кырдьыбытым итиэннэ кэлиҥҥи кэмнэргэ эмиэ харахпын оһоллоон бу куоракка кэлэммин экстренно кэлэрбэр эмиэ барыта көрсөҥҥүн түөрэтин онно балыыһаҕа харах балыыһа отто оччоттон баччаҕын наһаа ытыы да билбэт көрбөт киһи тем более харах бөлөрбүт киһи Эмиэ онно эн барытын ити балыыһаны балыыһаҕа киллэрэҥҥин, туох баар кабинеты барытын кэрийэ сылдьан аҕалыстары туттараҥҥын, онно сразу киирэн хаалбытым. Онон эмтээн тахпытым эмиэ иттэн ордук курдук. Итиэннэ балтым барахсан оттон миэхэ көмөҥ диэн туох даҕаны үрдээх элбэх ити дьоннорум оҕолор даҕаны сиэннэр даҕаны бу кэлиилэрэ барыылара барыта манна оҕолорум манна ыал буолан ити олоро иликтэринэ били кэлии барыта миһин элбэх буолла Люба даҕаны дойдутугар кэлэр барар оҕолорун кытта ону түөрэтэ барыта эҥиннэн аараан эҥиннэн тохтоон эн көмөҕүнэн барыта сылдьан кэллибит онно манна диэн эттэххэ бэйэ катыгар диэн курдук кэпсэтиигэ да мин арааһынай оччолорго иһэн аһаан да сылдьыбыт киһи арааһынай балаһыанньалар араас киһи тулуйа да балаһыанньалар баар буолуталаах дьыбыттара буолуо. Оннуга эн барытын биир мөкү тылы хаҥаппаккаҕын барытын дьиэҕэр-уоккар хоннорон ордук барыты көрөн истэ сылдьыбытым ити олох чуолкай дьон дэһэрбэлиилэрэ буолла. Онон мин балтыбар түгэнинэн туһанаммын олоҕу истиҥ иһирэх ис сүрэхпиттэн махталбын тиэрдэбин. Итиэннэ итиэннэ да олох-дьаһах туһунан бэйэ билигин кэпсээн барыах. Онно мин манна Миигин тустаары олоро ону кэпсии олорбоппун. Онон чэ балтым Шура диибин уонна бэйэҥ ити дьон кэпсииллэрин курдук ийэҕин аҕаҕын бииргэ төрөөбүттэргин дьонноргун барытын ахтаҥын орто хаҕалааҥҥын кэпсииргэр көрдөһөбүн. Дьэ санан бурдук диэн эттэхпинэ мин холобура бэйэм төрөөбүт сирим Таатта, Уолба диэн дэриэбинэҕэ төрөөбүппүн. Эдэр оттон эдэр ыалларга, но ол мин эбэм мин бу ииппит аҕабын кытта бииргэ төрөөбүттэр эбит. Ииппит аҕам буоллаҕына Винокуров Иннокентий Игнатьевич диэн оттон Үөһэ Бүлүүгэ элбэхтик уһуннук үлэлээбит бастаан прокурор, кэлин адвокат буолбута. Ол ыалларга иитиллибитим. Ону иитиллибит темам диэн тугуй диэ кинилэр сааһыран бараннар ыал буолбуттар. Онон буоллаҕына Өлөөҥҥө олорон эрэн ийэбин кытта онон сааһыран ол иһин оҕото оһох буоланнар ийэм аймаҕыттан эдьиийбин ылан ииттибиттэрэ Николаева Зоя Иннокентьевна диэн. Аха онон биһи бииргэ төрөөбүт курдукпун хаамай били чугас эдьиийим диэн оттон бииргэ төрөөбүт диэн кинилэри ааҕабын курдук. А так буоллаҕына мин туох диэн дьонум Тааттаҕа аҕам наар баран күүлэйдээн кэлэр этэ ол хаҕана уол игин иис били барыта сөмөлүөтүнэн игин буолан игин ону наһаа постоянно да буолбатар биирдэм этэ били баран күүлэйдээн кэлэригэр хуойаны тоҕус тоҕус сааһын туолан эрэр кыыһы батыһыннаран тиийбиттэригэр эбэм дьэ туохтаан туран кэлбит, туруорсан туран кэлбит. Бу биир оҕо диэн оҕо буолбатах, эһиги кыдьар һааскытыгар оннук-маннык буолан хааллаххытына биир оҕону киһи биир эрэ оҕоннон олорбот, онон бу эдэр ыаллар бу түөрт кыыстаахтар өссө даҕаны оҕолонуохтара. диэн төрөппүт эбэм настояниетынан миигин бу ииттэ ииттэн илдьэ кэлбиттэрэ бурдук диэн. Ону буоллаҕына Зояҕа ханыгынан курдук. Зояҕа ханыгынар курдук. Ону буоллаҕына туох диэн билигин били төрөппүт ийэм 96 сааһыгар өлбүтэ. Аха, онон буоллаҕына ол барахсаттар буоллаҕына билигин били саныыбын адьахай наһаа үчүгэй майгылаах ыалга төрөөбүт эбиппин диэмин кэлин били мамам этэр этэ наар онно бииргэ төрөөбүттэриҥ бааллар эҥин диэн эдьиийдэрим миигин бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрим миигин Тааттаҕа Уус Алданынан иҥин бары маннык олороллор ону буоллаҕына аҕам буоллаҕына Ииппит аҕам Винокуров эдьиийэ Аҕааппыйа диэн этэһэр. Ол буола мин родной эбэм буоллаҕа дии. Ону родной хааннарыгар иһин биир миигин ииттэ биэрбиттэр. Ону буолаҕына маамам бастаан көрөн били мин төрдүс кыыс төрөөбүппүн. Ону һылла сылдьар үһүбүн. Ону буоллаҕына күүлэйдии кэлбиттэри ол эбэм буолан наар бу эдэр ыалтан оҕото илдьэ барыҥ, оҕото илдьэ барыҥ диир эбит. Ону оча барахсаттары бу ханыыларыттан араараммын иҥин диэн хайдары до победного улаханнык сөбүлэспэккэ сылдьыбыт. Аны дьэ хассын барыахтаах күннэригэр эбэбит буоллаҕына ытаан киирэн барбыт. Дьэ бачча ыраах кэлэн бараҥҥыт оҕол батыгыт диэн эннук тибилики дьаас киһи хаҥата буоллаа Онуоха папам мааманы туохтыыр үһү. Өттүккэ анньар үһү. Сөбүлэс сөбүлэс диэн били эдьиийин хараҕын уутун көрөн баран долгуйдаҕа дии. Аны буоллаҕына туохтаабыт. Ону бэйэтэ да баҕатта булла. Аа, ону буоллаҕына маамам буолла. Ону хүүрэ сылдьар кыргыттар иин бааллар буоллаҕа дии. Ону биир эдьиийим Катя диэн Уус Алдаҥҥа баар билигин баар эдьиийим. Миигин илдьэ миигин илдьэ бар дии тобукка туохтыыр үһү били Хуойаны кытта наһаа үчүгэйдик оонньообут. Мамам истэнньэҥ буолан тиийэн баран барылары баатик эттээбит, уонна ыраахыттан кэлбит дьоннор дьэ мааны иҥин баҕайылар буолуо учаастакка олорор оҕолорго көрдөхтөрүнэ. Ал иһин олох миигин илдьэ бар, миигин илдьэ бар диир үһү. Мама эмиэ сөбүлүү көрбүккүнэн баран эчэ дьоннорун ахтаһа дьиэҕэ иһин бир дьоннорун билэр киһи бу. Чэ тугу да билбэт бу кыыһы илдьэ барыам диэн мин һылла сылдьабын хаама иликпин эбит. Эмиий эмэ сылдьар киһини. Дьэ онно биир киэһэннэн хомуйан свидетельствобын туттаран били уруккуга туох да докумуона да суох туга да суох ону билиҥҥэ дылы аатым онно Доргуева Александр Петровна диэн сылдьар э ГМЕ подделка свидетельственэн паспорт ылбытым ээ Винокурова диэн онон буоллаҕына онтон туран буоллаҕына Ону мамам сөбүлэспит, түргэн баайтык хомуйа охсоннор миигин оттон эмиэ мэһэйдэр киһини Ытык Күөлгэ илдьэ кэлэннэр ото ол Ытык Күөлгэ хуосканнан аһатан киирэн барбыттар. Ону эмиэ мэһэйдэр киһи маҥнай дьэ хайдара ууйа-хаайа суох ытаабыппар маамам олох туохтаабыт ээ били туохтаабыт долгуйбут ити маннык буоллаҕына хөмүлүөк кэлбэтэҕинэ чэбэйи төттөрү дьэ баран биэрэбит тухайдах туһун дии санаабыт онтон арай үүт һылытан иһэрдибиттэрэ хурда суох утуйа албыппын сарсыарда буолбутугар уже Дьокуускайга хөмүлүөк кэлбит көтөн баран хаалбыппын уонна ытаадыллаат үөһэ дьэ кэллэхтэрэ дии. Онон буоллаҕына Тааттаҕа төрөөбүппүн эрэ почти онон үөскээбит сирим барыта Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүүгэ үөскээбитим. Оннуттан хаамай бile өйдүүр бile оҕо сааһым диэн Боотулуга ааспыта. Мин буоллаҕына туоҕум ийэм ийэм төрдө отом хургуулук гынан баран буоллаҕына туох диэн төрөппүт этом били хайынын иҥин постоянно онно сылдьааччыбыт уонна уһуннук хаами өйдүүр хааспар онно олорбуппут мин первый класска Акулина Иннокентьевнаҕа оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыбытым первый класска дьээбэтэ диэни буола Үөһээ Бүлүүгэ киирбитим бастаан Исидор Бараховка Онтон аҕыйах кэмтэн паапабын буоллаҕына улуус холбоһор дуу, хайыр дуу буолан Бүлүүгэ ыытар буолан хааланна биһи дьиэбитин атыылаан кэбиспиппитин иһин Боотулууга таһаараннар миигин хаҥа дьылга онно үөрэммитим. Акулина Иннокентьевнаны Акулина Иннокентьевнаҕа үөрэммитим Боотулууга. Онтон хаҥа дьыл каникулларыгар миигин ыланнар туохха илдьэ барбыттар Бүлүүгэ. Онон первый кылааһы үс оскуолаҕа бүтэрбитим. Маннык эбит. Хайдах оскуола букваны билбитим эбитэ буолла хата. Аны Бүлүүгэ. Мария Руфовна Иванова диэн учууталлаатым, начальный кылааска үөрэппитэ. Наһаа учуутал хойуккаллы биссээччибин постоянно. Эн үөрэххэр үчүгэй буолааччы муотта көрө класстарга. Аа, то үчүгэй буолааччыбын, конечно. Ол гынан баран дьиэм иһигэр орто үөрэхтээх мин эрэ, уонна бары үрдүк үөрэхтээхтэр. Ол бииргэ төрөөбүттэргэр? Бииргэ төрөөбүттэрим буоллаҕына. Ол эттээн, үрдүк үөрэхтээхтэр бары. Суох, оҕолорбун этэбин. Аа, бу билигин кэл. Билигин үөрэнэн Онтон буоллаҕына бииргэ төрөөбүттэрим үс эдьиийдээхпин, биир балыс биир бырааттаахпын, икки балыстаах этим, биир балыһым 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 төннүбүтэ ити бииргэ төрөөбүттэрим. Ону ити улаатан бараммын билсэбин, конечно. Аха, оҕолору уонна билиһиннэрэбин, потому что эт-хаан аймахтыылар буоллаҕа диэн. Ол иһин аны бараннар аны кэргэн ылаары хайыахтар ити. Ол иһин ол иһин билиһиннэттэмин билигин оҕолор бары билсэллэр үчүгэй. Төрүттээх халыҥ аймахпыт билигин. Аа, халыҥ аймахпыт. А так итиллибиппитинэн балаҕана эдьиийбинээн иккиэн итиллибиппит. Но мин иннибинэ дьонум маҥнай холбоһон бараннар мамам аймахтарын ыла аймаҕыттарын ииппиттээх. Ону ити көтөрдөөххө улахан эдьиийэ олорбут эбит Маабыра диэн, ол өлөөрү сытан эрэн Өлөөҥҥө илдьит ыыппыт. Дьэ өлөн эрэбин, онон буоллаҕына кыра кыыспын кыра кыыспын Маайаны кэлэн Маабыра ыллын уонна буоллаҕына үөрэхтээх киһи гынныҥ диэн. Били ол хаҕана асчык һыллар, игин оннук маны ыарахан һыллар, һэрии кэннинэ һыллар эбит. Ону буолла дьэ маамам кэлээри ол хаҕана хөмүлүөт игин хуох барыта табаннан кэлэллэр. Көтөр туоҕунан ээйигинэн ити хургулукка кэлэллэр эбит. Онно туохтаан маамам буолла хайаабыт таба таҥаһын тиктибит. Били оннук эрэ таҥастаах эрэ иһин биир илдьэллэр. Ону кыыс таҥаһын тиктибит дэлби. Маайаны ыла барабын диэн. Онтон кэлбитигэр күтүөт буоллаҕына, ээ, уох дьэ Маайабын олох биэрбэппин бэйэм туохтуом эн бу ылар балахана Баһылайы дьабар. Баһылай буолла босхоҥноон аҥаар өттө үлэлээбэт буолан сылдьар эбит, ыалдьан. Ону бу Баһылайы дьабар, онтон буоллаҕына өлөн да хааллаҕына биһиги эйигин буруйдуохпут суоҕа диэбит. Ээ, ол өлөөрү сылдьар ыарыһах ыалдьыбытын иһин ол биэрбит курдук. Ээ, ону буоллаҕына илдьэ барбыт бу таба бу эн аҕаҕын кытта кэлбиттэр Өлөөнтөн. Эн аҕаҥ табаһыт этэ дии. Табаһыт аа. Дьэ специально ол кэлэннэр буоллаҕына мамам ол таайбынаан Лукалыын ол Баһылайы ол кыыс таҥаһын таҥыннараннар Өлөөннө Өлөөҥҥө илдьэ барбыттара. Онтон Өлөөҥҥө илдьэ тиийэн бараннар хайаабыттар Баһылай үчүгэй буолан, онто олох бу аҕыйах ыллааҕыта өлбүтэ. Аҕыс оҕолоох ыал аҕата, эһэтэ, улахан улахан партийнай үлэһит, налоговай начальнига, кэлин бэтэрээннэр сэбиэттэрин председателэ буолан игин дьэ онно үйэтин тухары өлөөн улахан туга бочуоттаах гражданина. Ити хас сааһыгар барбытай Баһылай? Олох сааһыран баран буолан. Манна уонча тиэкэлэһитибитэ дии. Аа, сааһыран баран. Холобура ону булана ол былыргыга даҕаны интэриэһинэй эбит. Кыыс оҕо таҥаһын таҥыннараннар бу кыдьык этэргэ дылы били абааһыттан куоттарбыттар диэн курдук бу. Онтаатын баҕар ол хаҕына баҕар Баһылай өлөн хаалбыта буолан хэбэтэ. Оччоҕуна итиччэ элбэх аҕыс оҕо өлөөҥө суох да буолуохтарын хэбэтэ барта хинник дьылҕа хаан диэн дибат да интэриэһинэй Онон буоллаҕына ол убайым барахсан мин дьоммун наһаа үчүгдүк көнө олох дьонун курдук саныыр этэ. Маамам улаханнык ыалдьыбытыгар кэлэн олох өлөөн курдук ыраах иртэн сөмөлүөтүнэн кэлэн наар көрсүһэр этэ, ыарыылаһар этэ. Барыта аһаа онон ити маамам аймахтара ити барыта ийэтинэ аҕатынан аймахтара Хоргоевтар, ийэтинэн аймахтара долгунуоптар. Онон ити улахан аҕа уустарыттан ити төрүттээх ииппит ийэм холобура Мавра диэн эн аҕаҥ мин ийэм холобура оннук буоллаа диэн. Биһиги дьиҥинэн олох дьаантан төрдүттэн тардылар була гитиэн эппитин курдук иитиллибитинэн Бургулуктан төрүттээх курдукпут. Конечно. Оннук. Вот, онон буолаҕына уу кыһын курдук уруум наһаа элбэх, потому что иккиһиттэн уруулаахпын, бииргэ төрөөбүттэрбиттэн аймахтарым, иитиллибиппинэн аймахтарым, онон Били порка үлэлиир буоллахпына бииргэ үлэлиир сүөсэлэрим туох аттаҕын элбэх аймахтааххын барыта кии барыта эн аймаҕыҥ да диэччилэр. Урут били порка үлэлиир Эн аны бэйэҥ өттө айаҕас айаҕас аймах аймаҕымсах баа буолаҥҥын киһи бөҕө аймах буолан Аны билиҥҥэ дылы холобура үлэлээн бүппүтүм ыраатта хөмүлүөк көппөт билигин дьоннор хөмүлүөтүнэн көппөттөр да буоллар ханна эрэ дьэ кырдьаҕас игин соҕус дьоннору көрүстүм даҕаны Ой, эн кырдьык да порка, ой, миэхэ маннык абыраабыттааххын, маннык кыһалҕабытыгар маннык ыммыттааххын диэннэр дьэ махтанан бөҕө буолаллар. Или кинилэр оҕолоро кэпсииллэр игин оннук. Ону билиҥҥин маннык үлэлээбэккэ олорон, пенсияҕа олороммун холобура, ону истэрим наһаа үчүгэй. Дьоннор наһаа билэллэр эбит диэн. Билэ. Эҥин билэр киһи дьэ куорат тэһэ көрдөхпүнэ аҥаара билэр курдук эйигин. Ата манна куоракка кэлэммин порка үлэлээн олордохпуна нууча кыргыттар этээчилэр Ты же недавно из деревни приехала, сказала. А почему так весь город ты знаешь? Онон дьону кытта үлэлээбит буоламмын отуттан тахха отуттан тахха сыл дьону кытта үлэлээтим. Онтукабыттан наһаа үөрэбин, билиҥҥи ылыы дьону кытта үлэлии сылдьабын. Онон оттон Ол дьонуҥ эргэн санаата, өйөбүл санаата билиҥҥи ылыы эйигин өйүү сылдьар курдуктар. Оннук. Шура уоннаттан ити ол первэйгэ үс сиргэ үөрэнэн бараҥҥын ханна-ханна дьону оскуоланы үөрэнэн сылдьыбыккыный? Ааһа, ол дьэ Бүлүүгэ олордубут папам онно прокуратура диэтин ити билигин олох хойукка Бүлүү куоратыгар турбут прокуратура диэтэ хаҥа тутуллан киирбитэ, онно үлэлээбитэ. Онтон дьэ пенсияҕа барбыта. Үс сыл үөрэнним быһыылаах этэ быһыыта. Онтон пенсияҕа баран баран наар биһиги айылҕаҕа баран олоруом этэ диэн дьэ Боотулуга көһөн тиийдибит биһиги бары. Бүлүүттэн. Бүлүүгэ били прокуратураҕа дьиэ биэрбиттэр этэ, ону просто таах хааллараҕын ол хаҕына. Аа, ону Боотулуга тиийэммит эн дьонуҥ дьиэлэрин аҥаарыгар хаҥа дьиэ туттубуттара. Дьэ онно олордубут дии. Ол дьэ билигин эмиэ атын ыаллар олороллор уларыйан. Уһаайбабыт иһигэр маннык тамаралаан олоро сылдьыбыттар. Наһаа үчүгэй баҕайытык олорбуппут, онно хайда эрэ хаамай элбэхтик саныырым Боотулуга олорбуппут, онно олорорбутугар буоллаҕына наар уонна хайда эрэ будук диэн саныыбын. Маннык олбуор баар этэ. Маннык просто олбуор. Ол олбуор үрдүнэн остуолбатта остуолбаҕа дылы хааман оонньуур этибит. Билигин ити остуолбаны бурдук көрдөхпүнэ хайдах оннук хаамар баҕайыбытый дии саныыбын инник олбуордары көрдөхпүнэ. Уонна хааман да көрүөхпүн баҕардахпына пахы инне олохту Хата үттү түспэккэ. А, билигин биһи кириллиэһинэн түстэхпитэ буолпайбыт. Ну, ону ону дьоннорбут игин буойбаттар эбит ээ. Үттү түһүөххүт игин диэн туох да суох. Ону дьэ оннук сылдьа сылдьан кэлбиппит. Аны туран балаҕана Боотулууга үөрэнэ тиийдим. Арай туран бохургулуктар биһиэхэ үөрэнэ кэлэллэр. Э? Ону буоллаҕына Хургулуктан Хабырылыаба Ира диэн биһиэхэ олордо. Интернакка миэстэ суох быһыылаах. Ааһа дьэ биһи Иралыын мэниктээн Күрүлэтии. Аа, хас кылаастан киирэллэр этэ ургулуктар алтыстан да, бэһистэн да, хаһыстан да кэлэн үөрэнэллэр этэ. Наһаа улахана суох этибит. Ара туран балааны биирдэ чаһыыны эрийдибит. Хэп. Маамабытын албыннааммыт чаһыыбытын били маннык төгүрүк чаһыыны эриэммит оскуолаҕа эрдэ мэниктии бараарыбыт. Иннин диэххэ эрийэн кэбистибит быһыылаах. Ой, бириэмэ буолбут буолбут диэн бараммыт иккиэн эрдэ баҕайы баран хааллыбыт. Били бириэмэтигэр маамабыт ыытар бостуруга. Ааһа, онтон буоллаҕына баран хааллыбыт, онтон кэлин сылдьабыт, маамабыт арай туох да дии хаҥарбат, онтон билбит быһыылаах чаһыыбыт, чаһыыбыт эриллибитэ биллэр бу. Ааһа, онтон арай биирдэ оскуолаҕа чай чаһыыгыт араппыт туруҥ да туруҥ диэн буолла. Аһа, иккиэн хачыгыраһан турдубут, кыһын, тымныы баҕайы. Дьэ, булунтан оскуолабытыгар тиийдибит. Э? Арай баран истэхпитинэ, уулуссаҕа ким да суох. Э? Аа, ким да оскуолаҕа баран иһэр киһи суох, кураанах боотулуу, э? Баҕай, оскуолаҕа тиийбиппит оскуолабыт хатааһаннаах. Чакада. Дьэ, төннөн кэллибит, хочугураһан аҕай, э? Уон эттибит, араһа бүгүн үөрэммэттэр быһылаах диэтибит маамам этэ. Дьэ, ити бар, бу чаһыына эрийбиккит, ол иһин ити ол бириэмэҕэ итинэн туруордум. Киһини албыннаабат буолуҥ диэн оннук оннук уруок оннук уруоктаах этибит. Айыы. Ону Хочугураһан төттөрү кэлэн мааммыт онтон эмиэ иккистээн бардахпыт дьэ оскуолабытыгар. Үчүгэйдик үөрэппит. Уонна Боотулуу оскуолатыгар наһаа үчүгэй хаҥарар Дед Моруос баар буолааччы. Ээ. Өйдүүгүн эн ону? Киирэн истэххинэ кимнээх эрэ ити радиолюбителлэр оҥорооччулар Дед хаарынан оҥоһуллубут Дед Моруос дорооболорун иин диир этэ. Ити хойут оҕус буолар этэ. Биһи улааппыппыт кэннэ. Ити балаайа Микитэлээх ити итилэр оҥорооччулар. Итиннэ били Бүтэ траһабыстаах иннээх тeti радионан дьарыгын. Дьэ үрдээх интэриэһинэй буолааччы буолбат да. Киһи ойун өлө киһи оҥорон турбут. Аа, да били хаҥарар болар дете. Ой, да ону соһуйан өлө саһааччыбыт. Ону была били хаҥа дьылга туохха кулукка киирэргэ моруоска турарбыттара. Оо, кыдьаҕас дьон өмүрэн боҕо соһуйан боҕо буолалларын өйдүүбүн. О хаҕана ити булуҥ барыта аһаҕас манык нэлэмэн хонуу буолааччы дии. Билигин барыта ыал. Ыал барыта. Ол таҥара диэтэ игин барыта парка көстөн турар буолааччы. Барыта көстөн. Уонна дьэ ыһыах буоларын кэтэһэбит. Ырыа этин наһаа үчүгэй буолааччы. Эйиэхэ өйдүүбүн хаһан ыһыахха баран истэхпитинэ хара иһиитэ сыстаннах буолааччы. Ыһыахха кэтэр мааны таҥаһыҥ быһыылаах араската. Эрэһиинэтэ баран хаалан ыһыах Оттотуттан сүүрэн кэлэммит ону тиктэри тахпыт хаһан эрэ кыраһычча. Аны биһиэлэрбит иккиэн портнойдар этэ. Ну? Мин ийэм даҕаны дэриэбинэ портной этэ. Аа, вроде онтон үөһэ били портной этэ. Ну, таҥас буо тигээччилэр. Ыһыахха кэтэҕин мааны таҥаскы. Аа, вот. Дэ уураһаталлар үчүгэй туох эрэ хантан эрэ ким эрэ тикпи тигин. Үксүн тигии таҥаһы кэтээччибит. Тигии биһи биһи дьоммут тигэр буоланнар. Ну, араһына үчүгэй баайыны тигээччи маамам ону буоллаҕына дьэ ол ыһыахха кэтэҕин дииллэр. Ону дьэ ыйанан турар буолан, хаһан ыһыах буоларын дьэ кэтэс да кэтэс буолан ол ырбааҕы кэтээри. Вот. Вот те. Онтон оннук Оччоҕо Боотулууга хас сыл дии сылдьыбытыҥ булай? Наһаа уһуна буох сылдьыбытыҥ ээ. Мин алтыс кылааһы бүтэрбитим кэнниттэн папам ол били тэһийбэтэҕэ дии куоракка күн аайы били кулуупка хаахыматтыы барар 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 этэ пенсияҕа. Онтон арааһа адвокат диэн хаҥа үөдүйбүтэ ол хаҕана. Ону адвокаттыын ыҥыран ылбыттара дьиэ биэрбиттэрэ эҥин. Оройуоҥҥа ол иһин Хынтырга көһөн кэлбиппит. Ол аата мин алтыс кылааска кэлбиппин өйдүүбүн Басмилекка үөрэнэ. Онтон онно Басмилекка үөрэммитим алтыс кылааста. Ол алтыс кылааска үөрэммит оҕолоруҥ кимнээҕилэр өйдүүн да? Аа, одноклассник ахсыһып билэн боҕу ба. Билигин даҕаны бассаап үйэтигэр билсэбит. Аа, ону элбэх элбэх Бүт этэ, то конечно хорохтор уохтар элбэх оҕо уохэр. Отак буоллаҕына билигин билсэбит үчүгэй баата ороҕор көрсүһэбит. Онтон дьахсыһык кылааһа бүтэрэрбитигэр аны тенденция барда дьахсыс восьмилетканы средняя школаҕа кэлээччи восьмилетката дьэ туохтууллар үһү туора восьмилеткалары среднийгэ кэллэхтэр туораталлар үһү диэн иҥин тибили оҕолор ыккардыларыгар кэпсэтии баар бу Ол иһин бары тутуспутунан олох биримээн элбэх паа буоламмыт педучилищеҕа киирэ барбыппыт. Дьонум ыытымаары боҕо. Аа, аны ити Нина Спиридоновналаах эҥин ити Ниналаах туохха үлэлииллэр этэ, комсомолга үлэлииллэр этэ. Путевка эҥин биэримээри боҕолор. Аа, дьэ олохтуун ыытымаары боҕо аҕыс кэнтэн тохсуһун уһу бүтэриҥ иҥин диэн биһи. Ону биһи дьэ олох бары өсөһөн тураммыт училищеҕа кэллэхпит. Ол хаҕана Багдарын сүлбэ баар этэ. Тохсуһун үмүтэрэн баран оччоҕо туох диэн баар? Аны били хотоҥҥо барай диэн баар. Производство. Аа, онтон иҥин барытыттан дьэ били биһиги куотааһын диэн темата курдук. Ол хотоҥҥо Ол иһин кинилэри таһатаабаттар бит. Онно хотоҥҥо барыахтааххын ону бүтэрбитин кэнниттэн. Ону балаҕана ол Ол иһин де бар училище үөрэнэ барбыт, оттон онно сразу киирэн түөрт сыл үчүгэй баайдык үөрэнэн, билигин эмиэ педучилище үөрэммит оҕолорбун кытта бары билсэбит. Аһаа, 100 сылын бу педучилище юбилейыгар бара сылдьыбыппыт. Үчүгэй баҕайытык. Билигин дьэ тупсан аҕай турар этэ. Эһиги урут икки этээстээх мас дьиэҕэ үөрэннэххит. Аха, икки этээстээх. Икки этээстээх бота биир этээстээх. Өссө биир этээстээх. Аа, ол хаҕана биһи биир этээстээх үөрэммит. Оҕоттук. Оо, дьэ тымныы баҕа буолааччы. Ол хаҕана олох кылааспытыгар хонно айан олорон үөрэнэр этибит. Оттон үчүгэйдик үөрэнэн бүтэн, онно мин ханыахпар ити Туохха барыта үөрэппиттэрэ педучилищеҕа. Онон дьэ тугу барыта сатыыр дьоннор буолан таххыбыппыттан наһаа үөрэнэ үөрэбин, наһаа махтанабын. Онтон дьэ училищены бүтэрэрбитигэр распределение диэн буолла. Аһа, ханнара барыбытын ыыталлар эбит. Ону миигин балаҕан учууталларым эттилэр. Дьэ хайаан да Шура эн үрдүк үөрэххэ үөрэниэхтээххин. Аһа, онон балаҕан биһигин куораттан чугас Майаҕа аныыбыт диэтилэр. Майаҕа анаабыттара. Онтон билигин кыргыттарбын кытта көрсөбүн, ону кыргыттар бары хоту барбыттар эбит. Тиксиигэ эгин ыраах баҕай барбыттар эбит. Онно үлэлээн баран кэлэннэр де билигин бары манна баарбыт куоракка. Тиксигэ таххан тиийэн кэргэн таххабыт диэн. Онно. Хоту. Хоту. Ол төһөрүллээтин Майаҕа дьэ? Майаҕа үлэлии кэлбэтэҕим онно. Ээ, олох да кэлбэтэҕим. Папа, маамам буоллаҕына онно Тамалакааҥҥа кэпсэппиттэр этэ. Ким эрэ холбуйа. Ол иһин Тамалакааҥҥа да эдэр учууталлар биир сыл тоҕо анньан тиийдибит. Тамалакаан бөһүөлэгин оло өрү туох физкультура учуутала кэллэ, математик кэллэ, пение учуутала хаҥа кэллэ, мин начальник кылааска баарбын. Ону биир Федоровтар диэн ыаллар дьиэлэригэр барыбытын олордубуттара. Дьэ кыргыттарым уу дьэ биһи айка быйыл үлэлээтибит да барабыт иһин диэн бөҕөлөр этэ. Хата бары онно ыал буолан олорооччулар диэн бааллар. Уже тамалакаҥҥа. Үлэлэри тухары үлэлээ. Дьэ бу барабыт барабыт. Биир кэнтик кыыһа баар этэ Маша диэн. Билигин олохто Тамалакаан ҥа уһун баайтык олорон баран хаҥа куоракка кэлбит. Тамалакаан уолугар кэргэн тахха. Вот. Оннук. Онтон оскуолаҕа наһаа үчүгэй үлэлииһиччибитим, конечно. Онтон Оскуолаҕа төһө өрүллээбиккин? Онтон наһаа уһуннук буолбатах. Это, конечно, үчүгэй баайыта үлэбэр иһин бир үчүгэй баайыта таһаарылаахтык үлэлээбитим, конечно. Бары хайгыыллар этэ. Онтон дьэ үөһэ Бүлүүгэ детсадка үлэ буллубут диэннэр аны били дьоммор киириэхтээх дьонум ыалдьаллар, кырдьаҕастар иһин бу. Ол иһин детсадка үлэлии киирбит. Дьэ онно хааллыбытым айыы-уйа хаҥарыллыбыт детсад сүүрбэ оҕо ытыыр хайдах даҕаны били атыҥырастар иһин бааллар аһата хатыыгын ыстааннары ииктииллэр хаахтыыллар иһин дьэ ол не очень-то понравилось онтон алҕаска порка кассирдар наадалар диэн сурук турарыгар онно порка кассирдыы киирбит дьэ онтон ыла Бу авиация линиятыгар 32 сыл үлэлээн баран пенсияҕа тахсыбыт. Онтон ыла дьэ билиэт атыылаан Атом агентство Шурата диэн буолбута Үөһээ Бүлүүгэ. Оннооҕор племяннигим армия баран баран ара куруйбут. Үөһээ Бүлүү, аха, Үөһээ Бүлүү диэн уонна агентство Шуратыгар диэбит. Фамилията да суох, ити Владик уруга. Почтальоннар аҕалан биэрдилэр. Арааһа бу эн эйиэхэ кэлбит сурук быһыылаах. Аны Владимир барахсан наһаа үчүгэйдик ис хоһоонноох хурук куруйбут уонна ол хуруун таһыгар агентство Шуратыгар диэбит. Фамилиябын да билбэт, Иннокентьевнабын да билбэт быһыылаахтыы диэн күлэн өлө сыппыт. Онтон уонна оттон олоробут тоттуннук. Онтон ити туохта кассиргыттан хасылаахха тоҕо хасыллардаахха олох ылыы бу тоҕуллуу буолан барбытыгар туурайда пенсиятахпытын мотто кассиргытта Э, ол кассирбыттан манна куоракка үлэлиһитэн таххыбытым. Э, а так манна куорат авиапордугар үлэлээн бараммын, Габска үлэлээн баран таххыбытым. Уонча уонтан таххарахыл буолла. А, ол уонна буоллаҕына, а так туоҕунан ол бизнеһинэн дьарыктанарбар мин үлэлии сылдьан дьарыктаммытым. А вот. А, онон бастаан бизнеснан дьарыктанарбар туохтан хаҕалаабыппын дии ити ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр, хаччы хуоҕайын кэмигэр. Ону хаччы хуох кэмигэр ити подругам Оксана, Ноксана Вот. арай хантан ара хыалай куулунан кырса тилигирэтэн аҕалбыт. Уонна этэр, уу дьэ манна атлаабыт киһи диир. Ону төһө уһуммалааҕый диэмин, ону мин улахан улахан бэйэҥ хаччыҥ уох буллаа дии. Ааһа ону дьэ баччыкый диэн хайдаар мин ол туохтары ол хатаһыйдьар били тириилэри атлаһан ыллым. Уонна дьэ түүннэри күнүстэри ол тириибин имитэн, тэнитэн, аны онтугабын бэргэһэ оҥороммун атыылаатым. Вот. Өссө тигэн бүтэрэ иликпинэ даҕаны атылаһан ыллылар. Дьэ баар. Дьэ онно арай, арай биирдэ көрбүтүм хайдах эрэ элбэх баахаччылаах курдукпун. Аны маны хайдах гыныахха сөбүй диэммин аны ол толкуйугар киирдим. Онтон онтугамын туппутунан туохха бардым? Москваҕа Лужникигэ. Оһоҕону проезд диэн буолунай. Аха. Лужникигэ дьоннор бары Лужникигэ сылдьаллар эбит, тугу эрэ аҕаланнар атыылыыллар эбит. Мин эмиэ оннук дьэ сүгэн аҕай кэллим, бэримээнэ хас эрэ хункалаах. Самолеттан түһэн истэхпинэ онтугам барыта атыыга баран, арай уонча хонугунан көрбүтүм, ол атыым биирдэ суох, аны хаччым эмиэ элбээн хаалбыт. Оннук буолла. Аны маны ханна гыныах баҕайыбыный диэммин де ол токкуйугар түһэммин эмиэ баран кэлэбин инигин онтон оннук хаҕылаан сыдьаан онтон Кытай арыллыбыта онтуга бараса барарбар кэлэрбэр де барыта туох үлэлии сылдьар буоллаҕым дии. Онно. Ол быыһыгар дьэ отгул көрдөөн, отпуска көрдөөн, чэ били ол бириэмэтигэр бара охсон табаар аҕалаан игин ол иһин үлэбиттэн били туохтаабаккабын эрээри атырыба суох, ыстааһым атырыба суох. Аха үлэлии үлэлиибин ол бизнес оҥорбутум. Онтон оннук үлэлэтэн холобура Ол онтон кэлин улаатыннаран кыра маҕаһыын, онтон арыычча улахан маҕаһыын, онтон дьиэлэри тутаттаатым игин. Ол тухары государствоттан даҕаны көмө суох, ол саҕана предпринимателлэри олох бэримээнэ норуот өстөөхүн курдук көрөллөр. Дьэ спонсордаталлар, итини көрдүүллэр, маны көрдүүллэр, итини ыстарааптыыллар, маны ыстарааптыыллар. Ону оннук барытын дьэ ууну уоту оттотонон ааһан оттон бу баччааҥҥа олоробут, үлэлии олоробут. Билиҥҥи үлэлии олоробут. Ити аҕаҥ туһунан ахтан аастахха, кини үрдээх Туохтуу үлэлээһи диэбитэ, холобура, олох бастааһылааһыныгар Бодойбоҕо шахта, ытыт Великосарева аатынан аатырбыт шахта бригадата үлэлээбитэ дии. Онно кини биригэдьииринэн ыһыйдыбыт эбитэ. Ааһа. Аҕам булаҕына хайдах диэхэ от эриининэ Вот. Аха, бу кытайдары үүрэн бараннар бурдук кытайдары үүрэн бараннар барыта нууччалар бу хахалаар тиийбиттэр. Оһаҕына. Ону дьэ били кыахтаахтан кыахтаахтары Алдаҥҥа илдьибиттэр. Ону Хериннинэ диэбитэ. Ону тиийбитим тиийбиттэрэ дьэ нуучча уолаттара бөҕөлөр үһү. Аха, ону кини эмиэ тиийбит, оһаҕына дьэ улахан баҕайы, доруобай баҕайы киһи буоллаҕа дии. Ону хайыллар эбит. Ону этэр кытайдары үүрбүттэрэ диир. Оһаҕына кытайдар эрдэ кэлэннэр үлэлии сылдьаллар эбит. Уже көмүс костуу сылдьаллар эбит. Ону этэр семьялар баар буоллахтарына ол семьяларын араараннар хаха кэргэннээх буола кэргэнэ хаалар эбит кытай барар эбит аны туран баралларыгар караван курдук бараллар диир э бile хатыы бараллар эбит кытайга ага потому что биир киһи кэнниттэн биир киһи биир кэнниттэн биир киһи оннук бурдук орох курдук айаннаан бараллар эбит ага оһаҕаны хөмүлүөт да суох тимир да суох ол да суох Оннук айаннаан ол кытайдарыгар үүрүллэн барбыттар, ол хэбиэскэ былаастар үүрдэхтэрэ дии. Аха, онно кинилэр үлэлээбиттэр. Аны мин папам была туохха били шахтаҕа, били маннык туох эрэ долбани гынар маннык хэптээхтэр дии. Бастаан онно үлэлээбит. Онно онно шахтаҕа туох шахтаны маннык гына онно туохтаабыт шахта хуллубут. Элбэх киһи өлбүт. Били ол туохтары эрэ туппакка эҥин. Ону октябрь үһү. Ону улаҕана таһаартарылаабыттар. Уонна били өлбүт дьоннору бурдук ытыартыыллар эбит. Ону буолан мин паапабар төбөтүгэр таас түспүт эбит. Ол иһин буолан без сознания сытарын били өлбүт дии санааннар таһааран өлбүт дьону кытта бииргэ ууран кэбиспиттэр. Онтон булаҕына тымныы буолан биир чүөчэ өйдөөн көрбүт. Хайа бу киһиттэн айаҕыттан паар таххар, тыыннаах-тыыннаах эбит диэн биир чөөчөйдөөн көрөн айдаараннар туохха балыыһа киллэрбиттэр. Ол онон буолан кини эдэриттэн туһахталаах ол диэн ол сиринэн төбөтүгэр маннык маҕан ол араналаммыт сиригэр маҕан баттахтаах этэ эдэриттэн. Эдэриттэн бар. Ааха. Ити хаатыскаҕа баар. Аа, маннык туоһахталаах этэ дии. Ааха, вот. Онно уже да били уже маннык үлэни кыайбак туоххан трамбалаах улахан трамбалаах буоллаа дии төбөтө хамныырын буолан хаалбыт этэ. Ол иһин Санкт-Петербурга үөрэххэ ыыппыттар этэ. Юридическай үөрэххэ. Онно баран үөрэнэн ити прокурор буолан кэлбитэ. А так буоллаҕына Алдан тыыннааҕар буоллаҕына Алдан куоратын бочуоттаах гражданина диэн Алдан юбилейа буолла да ыҥыраллар этэ. Первые косаревцы диэн этэ. Ол иннинэ уонна били национальнай военнай школаҕа үөрэммит этэ. Ол ити манна Ярославскай музейыгар хаартыскаҕа онно турар папам туга баар буолааччы ол экспозициятыгар. Онтон буоллаҕына дьэ прокурор буолан кэлбитигэр аан маҥнай ити билиҥҥитэ уснера буоллаҕа ити. Билигин буоллаҕа билигин ол Өймөкөөн Өймөкөөҥҥө бастаан үлэлээбит. Өссө сэрии буолуон иннинэ эбит ха. Уже прокурор буолан кэлэн онно дигэр хан кэмнэр этэ дити били гулаг холун иин тутааһыҥҥа. Кинини ол прокурору өссө хаайан кэбиһэлэр үһэ НКВДлар. Хаайан, кини хаайан Туоха аха хороҕор хаайан кэбиһэллэр үһү онтон таһаараллар игин үһү короче ыарахан баҕайытык үлэлээбит этэ онно. Онтон Ааһа, ону онно дьэ таһырдьан били ол лүөччүк игин уолаттар, нуучча уолаттара эҥин били ол туохха үлэлии сылдьаллар бу уол тутааһыныгар. Онно эҥин үлэлии сылдьар кытта эҥин билсэр иҥин эбит. Ону этээччи сэрии буолбутугар, эмискэ сэрии буолбутугар буоллаҕына ол уолаттары барытын хомуйан ыланнар Аляскаҕа ыыталлар эбит. Ыытаннар олор сөмөлүөт перегоннааннар кэлэн ааһалчылар диир. Диэн кэпсээччи. Үчүгэй баайыта ону ол ол хаайыга сылдьар буоллахтара ди гулакка. Олору ол сэрии буолбутугар дьолу сразу туох Америкаҕа Аляскаҕа хитинэн биһи хотубутунан бараннара американскай самолеттар перегоннааннар ааһаллар эбит. Үллэччи ол дьоннор Ааха, ну инне диэн кэпсээччи онтон буолаҕына Онтон Өлөөн оройуонугар били уларыта сылдьаллар. Онтон Өлөөн оройуонугар тиийэн онно ананан онно уһуннук эмиэ үлэлээбитэ. Оттон суруогар 5 ыйын сыл буолубут да. 5 сыл буолар суруктара. Онтон ол баабабын кэргэн ылан ити Үөһэ Бүлүү оройуонугар көһөн кэлбиттэр. Өлөөн Өлөөҥҥө көрсүбүттэр эбит. Өлөөҥҥө көрсүһэннэр. Ону Өлөөҥҥө били ол Баһылайга бара сылдьааччыбын дии. Убайбытыгар, тыыннааҕар. Ону буоллаҕына наһаа интэриэһинэй случай буолбута. Туохха булка хайалара диэннэр бааллар Өлөөҥҥө. Ону моторканнан бурдук ол убайбын кытта моторканнан эдьиийим Биэрэлиин ийэм хаҥаһым ийэм баар этэ онно бары моторканнан баран истэхпинэ ровно ол булка хайатыгар Ийэм һырайын олох илэ көрөн көрбүт. Наһаа интириэһинэй. Ону бэйэм манна камералаах этим. Ону устубутум. Ол кэлэммин көрө сатыыбын даҕаны хайдах эрэ атын ровно көрбүтүм курдук көстүбэт. Или мин хайдах оннук көрбүтүм. Пленкаҥ уларытар иһин буолла. Уонна тугуҥ соображение диэн киһиэхэ баар буолла. Бэйэҥ оҥорон көрүү эмиэ баар буолла. Ону эбиллэн били чокой бааты көһүннэҕэ дии. А так Дикти баҕайы явление буолан ылбыта Өлөөҥҥө. Ол гынан мин онно төрөөбөтөх эҥин олорботох эҥин иһирим буоллаҕа ити. Итинэ даҕаны эттэххэ Шура, улахан мин эйигин оттубут убай киһи буоллаҕым дии. Онон үрдээҕин мин эйигин билэбин диэхнибит. Үрдэр быһыгынан даҕаны, дьоҥҥо сэргээҕи даҕаны үрдэр быһыгынан. Алтыһыгынан иһин. Мин эйигин айылҕаттан айдарыылаах, ола мээнэ киһи буолбатах диэн сыаналыыбын. Бэйэм өттө ити олоҥхо курдук иһинээх киһи уруһуйан онно онно манна оонньоон иһин артыыстаан иһиннээн ытта ыллыыр иһин киһи иһин туох санаа баар буо. Ону эн итиитик итиннэ ити санаан аастахха. Ону эн ити аны куруук сылдьааран ити айаҥҥа сылдьааран Твой кыылларыҥ көрөбүн игин диэччигин дэһээкэй дьикти тайахтар да куруук миэхэ түбэһээччилэр диэччигин араас Вот ким убайым Өлөөҥҥө баар убай Баһылай наар миигин ыгырааччы. Эн байанайдааххын. Кини мин кэллэхпинэ кинилэр бултуйааччылар. Миигин кытта өрүскэ бардылар даҕаны балыктара боҕоҕолох харылаччы таххааччы. Аны айылҕа биэрэр миэхэ. Биэрэр. Аны Дьикти уонна дьикти диэн айылҕаҕа сылдьарбар хаамай сөбүлүүрүм диэн тугуй диэ били сплавка сылдьыбыппын Магадан Арман өрүһүнэн устубуппун иҥин санаатахпына бу маннааҕы кытыыларга иҥин Арман өрүскэ маннааҕы Ленаҕа Ботамаҕа Хиинэҕэ иҥин. устубуттарбын иҥин наһаа аштанабын. Били кыанар эрдэхпинэ инники сылдьыбыппын. Итиитик. Ааһа, Арман өрүскэ сылдьанарын сааһыран баран сырыттаҕым дии. О, Охотскай ити хайдык бар үһү? Ити Магаданскай область. Олох Ааһа, онно баран онтон түспүппүт. Охотскай муораҕа дылы. Ити Сентябрь ити тустарынан хайда ханылдаргын ханаталаан аас уопсайынан ити. Аммаҕа тустубутун араас. Амманы гин устаан олох. Туох дьоннору кытта алтыһан ааспыккыны. Вот эти билигин Ин Якутия, ага, Михаил Мясников диэн блогер кини аан тэрийбитэ ди олох ырааттаҕа ди. О билигин туристическайдар элбээтилэр аҕай, конечно. Оһаҕана кини бэйэтэ оҕото эрэ буолааччы. Бэйэтэ олох дьаһаҕалаан, олох аҕыйах биирдии катамарантан иҥин хаҕылаан ити билигин олох ыалай туох буолла команда буоллулар, конечно, үчүгэй баҕайы. Олору кытта ол Арман өрүскэ устубуппут наһаа үчүгэй этэ. Сентябрь ийэтэ. Аха, уонна Охотскай муораҕа олох палтустуу барыахтаахпытын шторм буолан хаалан кыайан барбатахпыт. Онно дьэ били үчүгэй баҕайы Сахабыт сирин айылҕаларын көрөммүн иҥин дьэ просто билиҥҥи ылы аштынабын санаатахпына. Оннотун видеокамера видео устубуппутун көрдөххүнэ иҥин аа үчүгэй ханнара били кыанар эрдэххинэ ханнара сылдьыбыккын. Ону били харгылаа иҥин сирдэргэ катамараҥын бэйэҥ хоһоҕун иҥин буоллаҕа дии. Ойон түһүөххүн наада, олоро охсуоххун наада. Ону эдэр уола оҕолору кытта сылдьабыт. Ону буоллаҕына, эй, эдьиий, олор, олор, биһи оҕохпут иин дииллэр. Ону этэбин, ай хайдах туохтаахпын иин диэмин түһүспүтэ тахсыбытыспыта буолабыт сэ. Ону би олордо да сылдьахтарын баҕараллар быһыла. Барахсаттар. Онтон арай биирдэ слет буолла. Туохтар Водников диэн. Слет Водников диэн ити Михаил Местников ин Якутия наар туохтыыр тэрийэр үчүгэй баайдык. Онно арай хаамый саастаах сплавщикпытыгар диэн гидромешок бэлэхтээтилэрэ. Онно биирдэ өйбөр киистэ. Бээрэ, бу сааһым хас этэй? Тоҕо эрэ мин били наар эдэр оҕолору кытта эдэр баҕай курдук сананаммын барар уонна кэлэр эбиппин. Олохтун да бэйэм хааспын өйдөөбөт эбиппин. Ону бириис биэрбиттэрэ биирдэ ыстукун ыла. Айуу, наһаа үчүгэй. Онтон билигин оттон наһаа туристическай маршруттар элбээтэ эҥин. Аха, онно эҥин өссө барыахпын баҕарабын. Элбит сылдьыбыт сирим элбэх, конечно. Шура сенен аан дойдуну бары кэрийбит киһи. Американнан, Европаннан, Египетинэн, Индияннан бэтэрээттэн этэ да барыллыбаппыт. Огун Олох патриот киһигин. Ити эрэйдээх-буруйдаах баҕабыт сүүрүктэрдээх үрэхтэринэн элбэх үрэҕинэн эн эмиэ бу хакан кириҥдэ кэрийэн устаҕын дии. Ун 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 уннук. Туох дьоннорго тэһдьыталаабыккыный? Оо дьэ, Хорох биллиилээх бу да курдук дьоннор бааллара булуонна. бааллар боҕо туохтар наар Германияттан Алоис диэн немец кэлээччи буһэрии буолан тохтоото. Хас сыл аайы ыла сылга иккитэ даже кэлээччи. Миэхэ бу гостиницабар кэлэн тохтооччу. Ол иннинэ поляктар, туристар кэлээччилэр. Олор буоллаҕына били туох наар эмиэ биһитини онно гостиҥырааччылар, ону билигин бу сэрии буолан хаалан кыайан барбатыбыт ону Тиһэрии буолбатаҕа билигин өссө хайдан олох элбээбит да буллутулар оннук этэ эҥээбит да буллут билигин оннук иностранец туристарбыт почти хуохтар ол инне арааһынай туохтан Испанияттан кытта кэлээччилэр Итини дьоннор куруук эйээ түһээччилэр дэһэн потому что туохтар туристар биссэрбитинэн даҕаны уонна буоллаҕына били наар биһи снаряжениебит элбэх баай буолар холобура үрүкзээгиҥ игин ити байкердар кэлээччилэр матасыыкыллара иҥиннэрэ ол иһин буолан били миэнэ гостиницам тиэргэннээх буолан онно сөбүлээннэр түһэллэр тиэргэҥҥэ ханна баҕара уураллар. Отон эйигин бэйэҕин эмэ кэрэхсээн сөбүлээн били хаһайка маннык кини шуура баар диэн бэйэҥ оннук дьон иһэргэн тантаҕын баттата Омук буолла, саха буолла. Анук. Наар омуктары кытта алтыһан-алтыһан кэллэхпит Оннук оттон Оны тирэһит да уолаттар сахалар даҕаны иһин дьоннор сылдьаллар бииргэ сылдьыбыккыт да. Дьэ сылдьан доҕор. Ыллаан туойан боҕо буолла. Алексей Потаповтыын Аммаҕа бара сылдьыбыппытын иһиэннэрбин. Быспылаап диэн хайдаҕын көрдөрөөрүбүн илдьэ бара сылдьыбытым икки иккиһиэммин. Олорго олору көрдөрөөрүбүн айылҕабытын, бэйэбит сахабыт айылҕатын. Өрүс устун устан истэхэ калейдоскоп кут барыта уларыйан бу айылҕа көрөн иһэр Үчүгэй бай. Ити сплав диэн төһө кэл устан кэлэҕит эһиги холобура? Ото ити маршрутуттан тутулуктаах. Холобура Аммаҕа буоллаҕына Верхний Амга диэнтэн Өнөскө дылы устаҕын ити хайда хас хонуккун сылдьаргынан. Вот эти туристическай туохтар ити бээлэрэ билигин тэрийэллэр ону. Билигин холобура бу Ин Якутия Местников киэнигэр барыта кинилэр киэннэрэ безопасность барыта көрүллэнэр, туох баар страховка барыта көҥүллэнэр. Оны кинилэр били маннык телефоннаахтар, иҥин холобура эн ыалдьан хааллаххына иҥин раз биллэрэннэр МЧСтар иҥин кэлиэхтэрин иҥин хөп иҥин ону итилэри кытта инник туохтары кытта барар билигин безопаснай. Былыр оттон дугата хуохайан сыдьааччыбыт били маҥнай хаҕалбыттарын хаҕана. Бастакы туохтар буоланнар. Билигин олох безопаснаһын аха көрөр буоллулар. Очолорго тэрэхтээх да биттик Былыр ондук этэ. Маҥнайгы маҥнайгы хаҕаланар аха. Ыыччы хоххуннаата. Опыттаах баҕайы ол тыыннан устан иҥэлээддэр киһи буолбатах була. Атаан да харбаабаккын буоллаа хүрүктээх ууга. Билигин оттон оннук туохтарын ити наһаа үчүгэйдик үөрэтэллэр, били туохтарын диэххэ сөбүй, инструктордары диэн. Онон сылдьарга безопасно үчүгэй. Ити туохха наһаа үчүгэй маршруттар Чокурдаахха көтөн тиийэн баран ити Сундурун диэҥҥэ бараллар, ити миэхэ эмиэ кэлэннэр түһэллэр, кэпсииллэр. Оо дьэ, биирдэ священник кэлэ сылдьыбыта. Биирдэ буолбата хаста да кэлэн барбыта Москваттан. Священниктар кытта туризмынан дьарыктаналлар эбит. Итиннэ Осундурун диэн сиргэ бараннар онно туох эрэ былыр туундарга тутуллубут сиэркэп баар эбит кыра баҕайы. Ол онно туох иҥин обряд иҥин оҥорбут иҥин этэ ол киһи. Инник айылҕаны сөбүлүүр дьоннор кэлэллэр аҕай гостиница бар. Постоянно кэлэр дьоннор бааллар, олору кытта билсиһэммит билигин Москваҕа бардахпытына иҥин кинилэри көстөбүт иҥин. Холобура Газпромҥа үлэлээбит Сергей диэн киһилээхпит, ол сыл аайы бардахпытына Москваҕа көрсөр биһитини олохтон уонна бэйэтэ эмиэ сыл аайы кэлэр. Үчүгэй баайы. Уосанан интэриэһинэй хахаһирэн айылҕата. Онно манна барытыгар ырыттым гынан баран биһи курдук үчүгэй халгыннаах, биһи курдук үчүгэй уулаах, хир-хуох курдук. Эптэ. Хантан эрэ кэллэххинэ манна наһаа үчүгэйдик свободно дышишь. Не били паяттар сөрүүн сүөгэй иһэр курдук. Куһаҕана диэн били хуолбут иҥин испит иҥин мөлтөх иҥин буолан урут үчүгэйдик көрбөт этибит дии. Билигин де көрөргө иҥин туохтар иҥин транспорт иҥин баар буолла иҥин. Билигин хахабыт сирэ хахабыт сирин көрүөххэ наада эбит диэн билигин сымыысыллаах олорор холобур Хитэ. Хоҕуруу дойдуга бара-барабыт диэн водопад көрөбүт диэн ыраас дойдуга. Индияҕа тиийэ-тиийэ. Биһиэхэ эмиэ бааллар олдуктар. Аашүгэйдэр, конечно. Аашүгэйдэр. Онтука баа онно тиийэриҥ де били ыарахан оҕус ыараханнарда. Атааҥ ыалдьыбат буолуон наада, бэйэҥ доруобай буолуоххун наада. Ыйааһының кыра буолуон наада. Барыта ирдэбилэ элбэх. Ону тучный баай киһи кыайан ол маршрутка сылдьыбат. Туоҥ ырыгайдьар буоллаҕына эмиэ сылдьыбат. Мин эйигин наар онно-манна илдьэ бара сатааччыбын батта. Рук буолла. Мин хантан ити доруобуйам улам манан бары хыдьым Хабаровскайынан тойунан. Оннук киһи хантан эһигиригитин экстренно ол хыдьыахпын ол сплаттары тоҥуаҥ онтон ноҕурустарыаҥ. Онно баран хырыттаххын кэнниттэн дьайан өссө уруһуйдуур талааныҥ барыта өссө киириэтэ. Наһаа үчүгэй киһи. Оннукка сылдьан кэлэрэ. Балтым уонна дьэ эн отто ол атыыҥ-тутууҥ диэн киһи барыта билэр. Суох. Барытын спейдаан, барыты дьэ кэлэн баран булан талан. Ол таһынан эн үрдээх духуобунай киһигин. Мин ону үрдээх өҕөбүн. Ону эн дэлэҕэ диэҥ да билигин эмиэ манна убайым биһикки караоке холбуохпут ыллыахпыт диэбитиҥ. Руһуйдугун да үрдээх үчүгэйдик. Итиннэ ити руһуйдаргын үрүөхтэрэ. Итилэрим түһэттээбитим хааскаҕа туохха телефоҥҥа көрүөхтэрэ. Уонна итини тибэрэтэллэр иннилэр уонна тээн бэйэҥ баҕаҕынан ити уруһуйдугун быһылаах. Уох ити мастер-класстарга уксу сылдьабын. Аа, бу бу. Таһана баар буолан оннук сылдьар буоллаҕын. Бириэмэтэ суох курдук кинигини. Олох бириэмэтэ суох курдукпун. Олох күн аайы сантехническэй үлэм игин оннук маннык тэрээһин үлэм игин наһаа элбэх. Онон өссө хите кыайан бэйэ баҕабын толоро иликпин. Толорбоккум Эн хип билин даҕаны мин тулуйан өссө мөхсөн киирэн эрэҕин. Тулуйан олороргор махтал курдук. Эн хаһан да олорбот даҕаны ол киһигин чэ мин билэбин. Тугу эрэ гынан кэпсэтэ да улахан тугу эрэ гына да сылдьааччыбын. Биитэр тугу эрэ ас астыы, биитэр иһит ууйа, биитэр тугу эрэ гына мин дэлэҕэ диэм да ура мин иһити уһуйан көмүнэ хүмэрэ таайдаара уоска э хуох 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 Онтум бэйэм уһуйабын, ону бэйэм Оны иистэнэҕин диэттэн, маамаҕыттан үөрэммитиҥ буолла. Ата иистэнэргэ ото хаха дьахтара барыта иистэнэр. Оны те өссө дьэ көрөммүн ити хаха хатаабатаҕа буолуох диэн передачаны көрөммүн наһаа санабын эдэр кыргыттар наһаа үчүгэйдик ону маны барытын тигэр, хатыыр эбиттэр. Биһиги былыр Иистэниэхпитин баҕарар эрдэхпитинэ инник быкырыкка да суох этэ, ол үрдүнэн чэһин тугу эрэ тигэр этибит. Билигин даҕаны мин мастер-класстарга наар сылдьаммын иистэнэбин. Ити мастер, народный мастер подругалаахпын Дария Семеновна Козлова диэн, ону кытта быйыл киниппэр бэргэһэ тиктибит. Аха, кини тугунан. Мин балаҕан урут тигэр этим даҕаны олох не по правилам тигэбин эбит, һэ. Ону билигин де по правилам тигэргэ үөрэнним. Аны туран кыбытык тигэллэр эһэ. Ону буоллаҕына эмиэ не по правилам тигэр эбиппин. Мин эмиэ били тугу эрэ тикпитэ буолааччыбын били аа ол бу кыраны иҥин. Ону оказывается сиикпин игин олох аты сыыһатык тигэр эбиппин. Ааха. Онон үйэҥ тухары сылдьаҕын, үйэҥ тухары үөрэнэҕин. Үөрэнэҕин. Ааха, онон үөрэнэ сылдьабын билигин даҕаны. Эн ото бэйэҥ үрдээх итинник киһи буолаҥҥын Подругаларыҥ эмиэ иэдээннээх дьоннор. Билэ барытын билэр биһиттэ. Манна хонон өрө сылдьар киһи. Подругаларгын ахтаһынан ааһытыллаары туох талааннаах подругалардааххыны. Оо, элбэх буолаа диэдэ. Иэдэ, олоттон бодоҥ бодоҥнор. Барыларын хайдахан ылыроххуна барыларын күнүгэ киэһэҥҥэ да тыл ахтаһынан бүтүөх бүтүөх. Оттон Отуругаларым элбэхтэр, конечно. Ити билигин туох араһынайынан дьарыктаналлар, онтон кинилэртэн постоянно киирэ-тахха үөрэнэҕин, наһаа үчүгэй идеялары ылаҕын, игин инник чаҕылхай баа подругалардаахпыттан астынабын ээ. Ити билигин асы-тыкасыппыт Ульянаҥ да баар. Оо, дьэ, Онон дьарыгырар ити. Ой, онтуган балаҕан олохтун сылгыһыт. Уа, ити. Олох наһаа кырыһыбай туох түөчэ һылгы көрө сылдьар олохтун. Ити мин интириһигибин дикти кирдик. Ото биһи балаана Улялыын онно манна сыдьыппыт буолнай боллаҕа диэтэр. Аа маҥнай мин кинини Чэ, кэл манна Уля туохха барабыт, Буотамаҕа сплав буолар диэн. Инньэ хасары уонта тахаһылаатар аттаҕа диэн. Барыахха диэтим. Ону да киһим үөһэ Бүлүүттэн тилигирээн кэллэ. Хаһан даҕаны оннук өрүскэ оннук катамаранна сылдьыбатах эбит. Аа, биһитини биир ханна эрэ иһиргэ илдьэн бырахтылар. Ол хаҕына ин Якутия буотах этэ. НТК Якутиялар тэрийбиттэрэ ол хаҕына. Ону Покровскайтан чүөчэлэр бааллар, Улям баар, игинчэ аҕыйах оҕуспут. Икки катамараанынан бардыбыт. Ону балаҕана Покровскайтан кэлбит чүөчэлэр «Уай, бу тугуй?» дии түстүлэр, беслону көрөн бараннар. Биһини олордон баран күүлэйдэтэллэрэ буолуо дии санаабыппыт. Аа, оннук дии санааннар тиийэн кэлбиттэр эбит. Оказывается, катамараҥҥын барытын бэйэҥ хомуйаҕын, носуостуугун, ону иҥиннэрэҕин, инструктор этэринэн үлэлиигин уонна дьэ бараҕын. Ону Улям үлэһит баҕайы буолан, ону начаас элэҥнэттибит сөп. Ону этэбин Уля. Онтон аны дьэ били эрдээһин диэн баар һэ. Инньэ ыраттаҕа дии былыр. Аа эрдээһин диэн баар. Ону эрдээргэ буоллаҕына Улям табани гынар кини кэннигэр олорон. Ол аата били халайар. Маны кыргыттар сүрэҕэлдииллэр, нэһиич туохтууллар иҥин били по течению бараҕын гынан баран аа били олоссон хатааһылыы кэлбит дьоннор били вообще кэлэйэннэр аатара харата эрдинэллэр буоллаҕа дии ону бирикээстэһэн хайан тэһин ону тэбинэ дьэ улэйэн кэлбэтээн буоллар биһи буотамаҕа иһин уһун тоҕустус плескайсы болуйуппит аа хат олох ырааза үлэни кини тон үлэни хатыыр киһи баар буолбута наһаа үчүгэй онтон. Өссө ол кэнниттэн ханна сырыттыбыт этэй Улялыын Хиинэҕэ сылдьыбыппыт. Дьэ онно вообще красота. Онтон онно Хиинэҕэ барарбытыгар кыыспын илдьэ барбытым. Э? Кыыһым балаан вообще ууттан иһин наһаа куттанар курдук этэ. Наар. Оо дьэ Мавруша? Аа, Маврушка. Ааха, ону илдьэ бардым. Ону буоллаҕына хайаатылар. Отон сиинэ устун уһуннубут. Уулаах баһыл буолла һэ. Онон хата наһаа миэлгэ гына олорботубут, сүбээтик уһуннубут. Онтон арай били хиинэҕэ кэлбиппитигэр буоллаҕына туох Лена хара уута таххыбыт туох даҕаны тобус толору турар ханан даҕаны катамаран даҕаны били маннык туохтуур хиирэ суох маннык сырыынньа хырыйдар хыырдарга эҥин эрэ били тохтуубут э аа уута Ылан иһирин барыта ылан ааспыт. Аа ылан кэбиспит олохтун олох полноводнай баҕайы турар ону санаатым оо мин кыыһым куттанан баран бу сиинэттэн туохтыыра буолуо дии санаатым сиинэттэн трамвайынан барыам куоракка диэҕэ дии санаатым э Ох, те киһим олох туох баар тугун барытын кэтэн баран эрдин дэрдин эрдин дэрдин буолар. Хата наһаа чэйдик кэлбиппит. Онон били оҕобун хыаналаабат эбиппин диэммин кэлин токкуйдаатым ээ. Дигинэн олох боевой. Боевой бу? Бэйэбиттэн аһары барар киһи эбит, оказывается. Олох эн туох күүстээх аналлаах. Ону холобура мэнээх киһи ити Лена олох ууя кыраайа көстүбэт. Мотуорбут да суох, туохпут да суох. Аҥардасты катамараны кытта беслоры баар буоллаҕа дии. Ону ол устан Дьокуускайга дылы кэлиэххэ дылы элбэҕи эрдинэҕин. Элбэҕи эрдинэҕин даҕаны эрэхтээх да буолуохха. Ол эбэ ортотунан ханан-ханан сылдьаҕын. Устаҕыт. Уу аата уу уйадаан. Күөлгэн биһиги эрэнэбит. Күөлгэ тыыннан. Өлүөнэ эбэ диэн улахан. Онон ну асили гыннаххына ол ата атыны барыта асили гыныаххына. Ну вот. Уонна балтым отто дьэ ити эппит курдук туох барыта эһэн сыстаан ол дьиэ үлэтин киһи этэ да барбат. Ыйыта да барбак. Балыксыккын аны иэдээннээх. Былыр былыргыттан. Балыкка сылдьааммыт да. Ата сылдьан. Шпактаан кытта сылдьан туор улахан балыктарын хаптырыр ити. Аа, ол под туох ти подлётка. Аа, уонна се туохха муҥхаҕа сылдьааччыбыт ээ. Быа. Биирдэ муҥхаҕа сылдьан эрэн арай муҥха собо боҕотахха сытар, арай онно биир щука сытар. Э? Хайа бу щука сытар, наһаа да дьикти дии. Бу хоболору толорор хантан бу кэлбит тугуй хордоҥуй диэмин дьэ көрөн аппайан аҕай турдахпына ол щукам туохпуттан хаба тардан куркабыт курка бар кыһыҥҥы таҥастаахпын ону маннык илдэн баран Ата илиигиттэн хаппата. О илиибиттэн хаппата. Ону маннык таҥаспыттан хабыллан баран маннык тутаммын хата то манна центральный телевидение көстө хаабытым дии. Ити баар. Оннук тута тут ол биир таххабыт шука миигин хабан турар да. Ол ол көлүүтэ буолбутан янна. Аны тилэһигэ буттар эбит. Устан аха онно ровно Онно баар да. Аха. Көттүм НБК-ҕа көстүбүтэ аха били аха онно тугунан банна ити туохха сиинэҕэ сылдьан онно туохтаабыппыт. Уонна то кыра балыктааһын диэн күөгүлээһин диэн көтөн. Моторканы сылдьан күөгүлээһин. Буолнай бу. Буолнай бу. Уонна хаамы интириһиргиирим диэн мин онно манна сырытахпына хайаҕастаах таастарым. Бу бу бу. Ити Маҥнай ол ону мунньубат этим. Киһи айтым бэртэлээн иһэр этим. Онтон билигин мунньаммын билигин хайаҕастаах тааһым отучча буолла быһыылаах. Ээ, чө биэһэ хаһы эбии булбуккун дии. Хаһан ырыттахпына миэхэ сүүрбэ биэстиэн билэ ааҕа көрдөрөр. Билигин мунньабын. Ону Аны ити хайаҕастаах тааһы киһи мээнэ булбат ээ. Уох хайаҕастаах тааһы бул. Онно Миэнэ бу отуччаннан ол өссө дьоҥу биэрэн бөҕө. Урут аха ол сиинэҕэ сылдьан постоянно булааччыбын. Эмиэ ити баар. Айылҕаны тэбэстээх. Ону ол эмиэ интэриэһинэй мэнэк көстүбэт эбит. Аны буоллаҕына дьэ биирдэ кырдьыктаҕына ол Уля подругабын кытта эдьиийбит Тамараны кытта хайдар спортивнай интэриэскэ сатаҕа һырыттыбыт. Ол буоллаҕына били Саарын диэн били ойун Һааска баар этэ. Онно кини били турбазалаах дии. Онно һытаммыт интэриэһинэй выявлениеҕа киирэн ыллым. Ити хата ити киһити туһунан ким эрэ видео ютубка үрдээн элбэхтик кэпсиир. Күөсэ баар. Ааһа. Бэйэтэ даҕан Ааһа. күөсэ быһыылаах. Ааһа, дьэ. Ону улаан итиччэ сата иһирэ диэн эмиэ дьэ улахан интириэһинэйдээх эбит диэмин бэйэбинэн билбитим һэ. Ону просто спортивнай интэриэскэ биһи бардахпыт дии. Вот. Ону балаана дьиэ наһаа үчүгэй дии туппуттар этэ, элбэх баай түөтэ баар. Аһаа, ону туран балаҕана хайыллар. Арай мин балааны бэйэм палаткамын илдьэ сылдьабын. Онно бэйэм палааккабар соҕотоҕун тиэргэн ортотугар онно палааккабын тардынан маамын онно түүн утуйааччы буоллум. Дии иһирдьэ душно им баҕайы элбэх киһи элбэх ба. Ол иһин халгырдаахха диэммин онно утуйааччы буоллум. Арай кэпсээнтэн кэпсээн. Арай төһөөтүм. Хаһан да мэнэх төһөөбөппүн ээ. Арай төһөөтөхпүнэ буоллаҕына мин туох эрэ маннык мастар шурши гынар мастарга хайдарыма пространствоҕа турабын дии саныыбын һэ. Онно турдахпына күн итиитэ бөҕө кэлэр, мин туох эрэ песок дуу, опилка дуу маннык перебирайдыыбын илиибинэн итии баҕайы һэ итии баҕайы курдук илиитэ итиибэ илиибэр итиитэ биллэр һэ онтон ол тураммын хайда эрэ кудук көрөбүн ону көрдөхпүнэ били хаарын сытар сиригэр хайда эрэ ол ойун буолла маннык пространство олорор диэн көрөбүн һэ хайда эрэ туохтаах туохтаах диэххэ били ыйдаҥалаах киэһэ курдук уонна маннык ол ойун сылуйаата көстөр сөп Ону буоллаҕына ол ойун сылуйаата көстөр уонна оннук чэ төһө эмискэ уһуктан кэллим. Онтон көрбүтүм буоллаҕына түүн түүн эбит, түүл эбит, онтон чэ итинник хайдах уһукта-уһукта утуйаммын сарсыарда буолла иһэ. Онтон арай баран иһэбин. Сарсыарда туран маамым хаама бардым, биэрэк сата биэрэгин үстүм. Арай көрдөхпүнэ маннык таас сытар. Киһи хараҕын курдук хайдах эрэ көрдөхпүнэ, туох да интэриэһинэй тааһый диэн бараммын ыллым. Арай ылбытым буоланым ордук кэннин арыйбытым бу бөлүүн төһөөбүт саарыным сулуйаата уһу олорор тааска. Ол тааһым баар билигин даҕаны инстаграмҥа таһаарбытым. Ол төһөөбүт сулуйаатым ол тааска баар ону илдьэ кэлбитим. Илдьэ кэлбэккэ? Ону буллаҕына үчүгэй эбитэ куһаҕан эбитэ билбэппин. Үчүгэй буолар. Ааһа, онтон буллаҕына аны туран хаамай интэриэһинэйэ диэн буолла ол саарын камлаанньа оҥорбута. Ону хаамай интэриэһиргээбитим диэн киһи барыта маннык олорор. Ону буллаҕына мин эмиэ олоробун, ытыскытын да аннык тоһуйун диир, маннык уонна дьааһый да дьааһый буолар, һэ, хайдары. Кини дьааһыйда да мин дьааһыйабын, хайдах эрэ. Онтон ол гынан балаҕана маннык бубинын биирдэ охсон эрэр баары даҕаны мин сүтэн хаалабын. Э? Уонна балаҕана хан олох истибэтим ити гынаммын. Ону кыргыттар була этэллэр хайдах ойоҕуй дьиэ хайдах курдук тыаһа этэ дииллэр. Хомустаабыта дииллэр. Ол барыта обряд бүппүтүн кэнниттэн биирдэ хантан эрэ күөрэйэн кэлэбин. Хайда эмэ саныырбар ханнара баран хаалабын. Уонна тиийэн кэлэбин. Утуйан хаалбыппын буолар. Истибэтим хаста даҕаны. Ону интэриэһинэй баҕайы эмиэ оннук буолар эбит диэммин сөхпүтүм инник ситуациялаах буолар эбиппин дуу диэммин наһаа сөхпүтүм. Онтон урут улаханнык били ити атеистическай туохха итилиннэхпит дии. Атеистар буолла. Атеистар бөһө оҕоһойтон олох докорня киирэн аллаҕа дии. Онтон хата ол интэриэһинэй баҕайытык оннук туохтар буолаллар эбит онон билигин кыдьар хааспар ону маны барыта итэҕэйиэх курдук оннук элбэх оннук ити ким хайакка да ити хорулар урубиликка да туохтуур быһылаах итиччэлээх элбэҕи киһи барыта хайдаһым иэнэ хоруйуохтара күлүк диэн игин диэн бааллар Онон бу итэҕэлгэ төттөрү төннүүбүт дьиҥинэн биһиги үчүгэй буолла. Урут тугу да итэҕэйбэт диэн бит ол да иһин баҕар эстибит ол сэбиэскэй былаас биир эрэ киһи үйэтигэр олорон баран эстэн хаалбыт эһэтте уон эрэ. Ол айла империя. Бу да итэҕэйбэт. Таҥаратын дьиэтин барыта айдьатан. Уонна эн бойобуой киһигин дьэ, бойобуой киһи диэбиттэр. Дьэ биһигинэ, даҕаны хамнаскынан даҕаны. Ити хаатыскаан көрдөххө истиэндэҕэ ытыалыы турар хааскалар бааллар этэ. Истиэндэбэ Ото былыр биһитини били училище үөрэнэ тахпытына туох диэн начальная военная подготовка диэн баар буолааччы. Баар оччолорго. Онно ол хаҕана били үөрэппиттэрэ сылдьар ити. Аа хаанан ытарга. Оны этэбин дии. Хааны ытарга эмиэ бэйэтэ туһунан холобура ытарыҥ хаҕына эн тыыҥҥын иҥин барытын туохтыахтааххын иҥин эбит һэ. Ону онон онон илэ хаҕалам дьарыктаммаппын гына баран онно манна алҕаска куоталаһыйа иҥин киирдэхпинэ, конечно, олох үчүгэйдик ытабын. Этэ. Ол хаҕана оттон билиэн хайдах эбитэ буолла наһаа элбэхтик тугу да оннук. Ата Кустаһа саачым уох да биирдэ дьоннору. Уох де кустаһа барааччым хуох дукка тэриэккэлэри ытыалааччыбын. Тэриэккэлэри табаттыыр киһи куһуттаах Ону болан биирдэ биир туристическай базаҕа ол тэриэккэлэри ытыалаабыппытыгар биир киһи баар этэ, ону этэрэ. Бу мин напарникпын бу кустуу барааччыбыт. Напарнигым олох куһу таппат. Хата ини дьэ барыахха баар эбит кустата диэбитигэр күлэмнэ ханна бараҕаны төһө өр сылдьаҕыны мин биир ый биир ый кустуу барабын диир һэ. Оо биир ый мин ханна да барбаппын. Аны ону омуна бэтти диибин. Аны ол кустары тыалаабатаҕым конечно. Тэриэккэлэри тыалааччыбын. Табаҕын? Табам бу тэриэккэлэри. Тэриэккэ киһи табыаһы курдук түргэттере буолар дии. Биирдэлэс гына. Аажы кэлээччи да хорох хорох Тэриэккэлэри ытыалааччыбыт. Оннук маннык эбит онно манна сылдьан бу куоталаһыыга кыра били туох буоллаҕа дии. Онно сылдьааччыбын. Уонна ити үлэҥҥин куруук барааччыгын кэлээччигин дии. Тубайыҥааххаҥ эрилэххэ. Дьаҥыһа кэргэн түбэһэ түбэһэрин кэпсээн аасыра биир эмэ түбэлтэни. Оо, дьэ, Өлөөҥҥө сылдьан даже биидиэҕэ устубутум дии. Таба, аха, таба, табалары, таба табалыылларын, туохтуулларын. Аха, Өлөөҥҥө сылдьан хаамыы интэриэһиргээбитим диэн тугуй диэ. Хара таас диэн баар дии, улахан көһөҥө таастар. Онон эбэҥкиилэр күтүөт баар этэ, эбэҥки этэ. Ону хайыр будук таастан тааска будук ысталаҥалаан хайа үрдүгэр начаас тахан хаалар. Дьэ биһи онно аттыы олохтуун хаарама үһүгүн таххабаккабыт. Кинилэр наһаа үчүгэйдик тык-тык били эмтээх отторо хомуйбуппут. Ити онно үүнэллэр үөһэ тааска. Оннук онно таххаларыбыт хөхпүтүм дьэ эбэҥкилэр олох таастан тааска ойуолаан ити ылах тааска биһи Ол киһи этээчигин дуо? Ким диэн? Дерсу Дерсу диэн хос аттааччыбыт. Онно диэбэттэр ба. Аха, оннук курдук Дерсу диэн булчуу тигин этэ. Эдьиийим Биэрэ кэргэнэ өлбүтэ ыйдьан Ону Баһылайдааҕы биирдэ устан иһэммит табаларга түбэспиппит. Ону үчүгэй кэпсээ хайдах этэ Оо, ол специально балык туохтыы хас эрэ видеоҕа устубутум. Ол гынан баран эрийдэхтэрэ аһынан өлө сыспытым ээ. Тохтоон тохтоон ытыман ымытыман диибин барахсаттары. Аны ол көрөн бараннар хайа да эбэҥкилэр олохтун саһайдьаннары тыалыыллар. Оны кинилэр манна хуканнаахтар эмиэ. Байанай биэрбитин эн ылбат буоллаххына, оччо байанай олох да биэриэ суоҕун кэлин. Ону убайым наар миигин ыҥырааччы. Кэлээр эрэ биһиэхэ, эн кэллэххинэ наар биһи бултуйабыт диэн байанайдааххын диэн миигин. Ону отон билигин хантан онно барыахпын убайым өлөн хаалахтаабыт. Кэпсээччигин ол үтү хаһыытаан биитэ банна син ордотторбутум диэн. Бар лицензиялары биэс эрэ этэ. Ол иһин биэһи өлөрөн бааннар атынтара бардахтара дии. Онтон оо уонна оттон неватка балык боҕо кэлэр. Ону эмиэ бултуйаан игин үчүгэй баайы. Уонна Өлөөҥҥө мин хоту мэнээхэ дьыбатах буоламмын хугуннуулларын сөхпүтүм дии. Биһи дойдуга хугуннуурга олох ыккый ойуур быыһыгар сылдьаҕын дии. Кинилэр олох хайа ырайыгар олох уонна кыра баҕайы кустикка улахан баҕайы хугуннар үүнэллэр. Ону наһаа сөҕө санаабытым. Хайдах эрэ наһаа үчүгэй баай эбит дии хомуйарга диэммин. Ити Өлөөҥҥө дьикти баабанна хайалар бааллар. Айылҕа бэйэтэ оҥорон таһар мандык. Туруору курдук Ой, Өлөөҥҥө өрө бардаххына буоллаҕына вообще бу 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 холобура Ленские столбы отдыхает олох вообще ынырык үчүгэй. Ону билигин оттон ити промышленность боҕоһайдан эрэр быһыылаах онон ол хайалар хайдах туорахтылар эбитэ ол ону мэнэх кыайан киһи тиийбэт иҥин. А так Ленские столбытааҕар кырыһыбай хайалар бааллар. Дэлэҕэ, эн эмиэ Кыһыл хайа, үрүҥ хайа барыта уларыйа сылдьар. Эн эмиэ олох табаарыһыҥ, чугас киһиҥ этэ буоллаҕа. Ким дэлэҕэ ырыайыа дуо? А, Николай Николай Прокопьев. Прокопьев, а, ол иһин. Зүлээн үрэҕин үрдүгэр Ага. билигин муннаах тураахтыгы булу баҕар. Ну, Холбон буолан турдарбын. ну, Үчүгэй да булла этэ дии. да, да, да. Ити биһи оҕо сылдьан табаарыспыт буоллаа дии. Онто кэлин даҕаны куруук табаарыстаһааччыппыт. Ну, Ыллаан туойан. ну, Оддук. Итиннэ Сураттан ити олохпутугар төнүннэхпитинэ хас сыллаахха эһиги баасыны кытта буолбуккут? Биһиги аҕабын биир сыллаахха Бүлүү пуордугар үлэлии сылдьан кэргэн таххыбытым. Аа. Ага. Вот. Онтон ыла, онтон ити кини порт үлэһитэ этэ буолла авиатор. Аа. Аха. Туох Омскай летно-техническай бүтэрбитэ. Аа. Аха, онон авиатехник, локаторщик этэ. Аа. Аха, онтон ити мин дьонум ыалдьаннар Бүлүү, Үөһэ Бүлүүгэ көспүппэр порка үлэ суох этэ. Ол иһин ити милиция киирэн хаалан баран ити туоҕу Московскай университеты юридическай бүтэрэн баран ити СКМ начальнигынан үлэлээбитэ. Пенсия таххыар дылы. Вот. Ортук. Үчүгэй, мен күтөпүн аныыбын ээ. Умнаҕас үчүгэй баҕай ол. Тигиттик. Итиннэтэ оҕолор тустарынан кэпсээн аасара оҕолор. Аа, оттон оҕолор Сиэннэр улааттылар. Оо, тиэннэр оҕолор тустарынан. Улахан улахан сиэним Красноярскайга үлэлии сылдьар. Ээ. Ээ, Екатеринбурга, то есть Красноярска. Тугу үлэлиирин? Туох, оттон ити абааһы туох курдук компьютер курдугунан үлэлиир дьарыгыра. Ээ. Аа, били хаҥа хаҥа билигин тиэхэн бу информатика то есть. Ээ. Онтон биир сиэним кыыс сиэн ол тугу бүтэрбитэ. Тугу этэй РУДНы. Ээ. Онтон ити Турция үлэлээн кэллэ, билигин Москва үлэлии сылдьар. Лингвист, переводчик. Ээ. Москваҕа олорор. Эҕот. Онтон биир кыыһым была Канадаҕа үөрэнэ сылдьыбыта, билигин Алма-Атаҕа үөрэнэ сылдьар. Аха, сиэним. Оны быйыл единственное университети КИМЭП диэҥҥэ үөрэнэр. Единственное из России грант ылан үөртэ. Ээ, тибаат. Билигин университеттар өссө Южной Кореяҕа по обмену путевка биэрдилэр. Вот. Онтугатын өссө туохтыы сылдьар, дьарыктанар. Ээ. Кыра иһиэним буоллаҕына, уоннатан Владигым оҕолоро студеннар, быйыл биир уол бүтэрэр Горнайы. Вот. Онтон хаамый кыра иһиэн хэттиһи бүтэрэр быйыл. Москваҕа үөрэнэр. Ээ. Бити хайын кэлиэхтээх. Оннук. Хайын кэллэҕинэ дьэ биһи манна айылҕабытыгар сыччахпыт. Оннук. Айылҕаҕа сырытыннары үөрэтэбин холобура кэллэхтэринэ. Ээ. Онно манна дэриэбинэҕэ аҥин барыахпыт хайыахпыт. Ээ. Вот. Уонна оттон оҕолор олороллор, үлэлииллэр бары кыыс Москваҕа олорор олохсуйда улаханнык 19 сыллаахха улаханнык ыалдьан манна биһиэни соһутан дьэ бары бары да стресстээн ыллыбыт игин. Оннук буолбат. Табаарыстара бөҕө көмөтүнэн дьон дьон просто элбэх киһи көмөлөстө олох миэхэ хуолбар барытын арыйан биэрдилэр. Онон бу дьылҕабар махтанабын. Аһаа уонна наһаа үчүгэйдик эмтэн эмтиир сиргэ тиийэн наһаа үчүгэйдик эмтээннэр билигин инбэлиитинэһин уже рабочай группаҕа көһөрбүттэрэ. Ааха третий группа диэн. Онон оттон үлэлээн-хамнаан риэлтордаан эрэр. Онтон күтүөт буоллаҕына туох тутууга үлэлиир. Онтон онтон үчүгэй баайтык олороллор. Үчүгэй баайты олороллор. Москва өрүс үрдүгэр ити туттубуттар дии. Да, улахан дьиэ туттаннар киирбиттэрэ былырыын. Онтон ол кыыс постоянно клиника аттыгар баар буолуохтаах. Ити ыарытын туһунан постоянно баран онно көрдөрүнэр. Ол иһин оннук сылдьар. Билигин даҕаны дьайылҕаттан көрдөһө этэҥҥэ диэн ааттаах дьиэххэ наада. Конечно, бу манна айылҕабыт да көмөлөстө, туох барда. Табаарыстара наһаа көмөлөһөллөр, быгыалдьыбытыгар иҥин. Просто бииргэ үөрэммиттэрэ эҥин бары олох. Просто көмөлөстүлэр диэн этиэхпин баҕарабын. Били ыарахан дьиэ арендалаан олороллор, эм-том барыта хаччыга турар буоллаҕа. Ону бииргэ үөрэммит кыргыттара игин бары бары кыахтаах, үрдүк үөрэхтээх кыргыттар, уолаттар буоланнар олох просто ынырыктык көмөлөстүлэр диэн этэбин. Олох махталым муҥура кинилэргэ. Эн бэйэҥ олоҕуҥ тускул эн бэйэҥ хайдах эйигин даҕаны дьонуҥ оннук сыһыаннаһан ити оҕоту көмөлөһөллөр. Оннук. Эн ити кэпсээн аастыҥ да олоххун маннык подругаларым вот бэйэҥ элбэхтэ онон манна дьон оннук диэн бизнес ол конечно элбэх подругалаах киһи кыайар үлэтэ оннук дьону кытта үрдээн алтыһан чугас буолаҥҥын эн ыарахан кэмҥэр дьонуҥ буоҕа подругаларыҥ буоҕа онно Мамруша эмиэ үрдээх үчүгэй баатык дьибит били подругалара буоҕа буоҕа бэйэтин ити көмөлөһөн дьон санаата түмүллэн ону өрө таһааран дьон санаата эмиэ түмүлүннээх үчүгэй санаата үрдээх күүстээх буолар эмиэ оннук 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 ону Ааска буоллаҕына ити гостиничнай гостиницаҕа үлэлиир Аа, кини туга образованиета да оннук. Ээ. Ааһа. Уонна техникаҕа ыаннаах, барытын барытын билэ көрөр булатталар Болугура. Ол киһи эмиэ кэлэр барар. Хайа баҕар куоракка массыынатын баран аалыһап кэлиэн сөп. Ииппит уолум Владик авиатор, авиация ветерана буолан эрэр манна портка үлэлиир. Ол оҕолор улааттылар, уже студеннар, кыйдаҕа сыаллар. Вот бары манна кэлэннэр миэхэ көмөлөһөллөр постоянно. Холобура, аҕабыт өлбүтүн кэнниттэн ыарахан үлэбин барытын уолаттар кэлэн оҥорон биэрэллэр. Оннук дьэ. Ыйдааҕы көмөлөһөллөр дьонум эркэҥ бары. Онно бэйэҥ урдаах диэтэннэр баҕайы бу хас гостиницалааххыный? Билигин былаана бу куорат иһигэр икки баар. Ону үөһэ Бүлүүгэ биири тутан турабын. Барыта үлэлии тураллар. Киһи бөҕө кэлэр. Аһаа, оттон дьон бөҕөнү билсэбит. Үчүгэй баай кэлэннэр бу кыра банкетнай залбар кэлэннэр кылааһынан көрсүһэллэр. Постоянно клиеннэрим хаастаах дьоннор. Тихай баай, үчүгэй баай биэчэрдэр буолаллар. Бүгүн ким кэлэр олорор? Уох, бэбиискэ кэлэл. Бэбиискэ кэлэл. Алексей Потапов. Оо, тигинэ ырыаһыттар боо кэлэн ыллыыллар. О кини билиэгэр кэлээри олоробут. Ой, били бата көннөрө төрөөбүт күнэ. Э төрөөбүт күнэ. Бырааһынньыктар боҕону тэрийэллэр, үчүгэй баҕайы. Онон Онон алтын барахсан дьэ үрдээх эргэх олохтооххун. Маннык ити олох барыта эн тулу эргийэ турар. Онон дьэ олох бу билигин даҕаны тэйбэккэ олорорум биллэр, ханна эрэ итиннэ тугу эрэ дьыалаҕар бараары курдук. Онон дьэ балтыбар ити передачаны эппитим курдук махталбын тиэрдэбин. Олох уонна балтым барахсан олох дьэ мин эйиэхэ барытын олохпун барыта итиһэн ити кэпсээн кэпсээбитим курдук итиһэн кэллиҥ. Ону эн барыта хатыырын, кыайаҕын. Ону эн биһикки чаайда олорон эһэргэһэрбит курдук билигин эйиэхэ мин доруобуйаны эрэ баҕарабын. Олох. Уонна угас дьоннорун түөрэ бары эрнэттиин оҕолоттун угас дьонун туордун дьонун бары доруобай буолаллары баҕарабын. Сэннээн олох доруобай буурдук, кырасыабай, күлэн үөрэ, хаҥаран иҥэрэн күлэн халаан, дьоҥҥун сэргээн кытта үлэлии-хамсыы өрүттүөн алгыспын тиэрдэбин. Итиэннэ дьоҥҥор сэргэҕэр, уратылуу дьонугар сэргэтигэр, уратыны үчүгэйдик анааҥҥын, манна дьыбытын төрөөбүт сирин курдук саныыбын диэн тураҥҥын тиэрдик арыллан, кэпсээн ааспыккар ис сүрэхтэн устар бөлөх аатыттан махталбын тиэрдэбин.